Chairman ti Force Multiplier Riders at balaag na kadagiti nakainom a riders. Nakainom a motorista. Okay. Tema na amenti report ni manipod pelang kini Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kasmay sa kadagiti road marshals ti Ilocos Norte ket nagbalaag ni Mr. Louis Bonifacio, Chairman of Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte, kadagiti amin ang motorcycle riders nga gananad kunana akaaduan kadagiti mak-aksidente ket nakainom iso akunana saan kuman nga gininom dagiti riders no amud nga agmaneho da imbatad na anabara ti kalsada iso kasapulan ti triple a panagananad gapo ta mabalin asaan man nga iso da ti nakadungpar ngem iso da ti posible a madungpar. Malang may bagat apo kata agalwat tay kanayon no hante kahit agpanehon apo kata hante itultulo yan ken nang ro na apo digiti under influence of liquor apo isla nga po no hante kayan ipaigit tayo so nga tataymat lang apo iti mang disiplina iti pagpagitayo apo kapno iti kastagat meya dayo tayo apo di disgrasya. Kabayatan nain kid daw ti road marshal asapay na kuma na mapalagi pa nakang kanayon dagitoy ang motorista kadagiti linteg trapiko. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN. Maraming